Ena mataka saka ni siga edaidai, sa rogo na domo ni sere masu vei kemuni, me keimami tiko lo, me keimami vakarorogo vei kemuni. Ni qai dolava na yalo i keimami, ni qai vukei keimami ena mataka edaidai na Kalou. Vula vou keimami sa cabeta tale ena siga edaidai, na ika11 ni vula na Kalou, na ikarua ni otioti ni vula ni loma ni yabaki 2025. Keimami sa gadrevi kemuni ena neimami soqoni ni vula vou ni Noveba ena siga edaidai. Mo ni na mai tiko, mo ni na mai talaraka laivi na veika e sega ni vaka na lomamuni. Ni qai vukei keimami tale ena dua na vula vou, me keimami bula ena dua na bula sa vou, o ni sa veiliutaki kina na neimami Kalou. Ni qai vakalougatataka na soqoni oqo. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Na domo ni kacikaci a veikidavaki saka tiko vei keda ena siga saka edaidai. Na imatai saka ni ivola i Joni, kei na wase e 1, na tikina e 9. Kevaka eda sa vakatusa na noda ivalavala ca, sa yalodina ka yalododonu ko koya me bokoca na noda ivalavala ca, ka vakasavasavataki keda mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Au sa veikidavaki saka tiko ena vuvale saka e Vuniwai, ena itikotiko ni Logolaba. Sa veikidavaki saka tiko ena turaga ni mataqali ni loma ni yavusa o Naduru. Sa veikidavaki saka tale tiko ga ena loma ni matasiga e lima veitacini ena noda lotu ni vula vou ena siga saka edaidai. Veikidavaki saka tale tiko ga ena ivatavata da vakavinavinaka saka tiko ni rawa ni mai bici keda saka tiko yani ena ivatavata me saravi keda saka tiko mai vuravura ena siga edaidai. Ena nodra ivola vakarautaki na Masu Ga Ministry. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka na loma saka ni valenilotu ni Logolaba ena siga saka edaidai. Dina ni ra tiko yawa saka tiko yani ena iliuliu ni veivakalotutaki, e sega saka ni vakataotaka ni rawa ni mai tutaki saka tiko ga na cakacaka ni Kalou. Rawa ni da mai kaburaka saka tiko na lotu kaburaki ni lotu vula vou ni loma ni valenilotu e lagilagi ena siga saka edai, keimami sa cavuta na vakavinavinaka. A ni kidavaki saka tale tiko ga na iliuliu ni lotu ni veivakalotutaki ena itikotiko mai Merika, ena bula maleka kei na marau. Ni sa veikidavaki saka tale tiko ga na veitamani vakabauta ni sa dau semata mai ena ivatavata oqo. Keimami semati saka tiko yani ena loma saka ni valenilotu e lagilagi, ena loma ni koro o Naduru, ena loma ni vanua o Kuku, loma ni valenilotu e lagilagi, ena loma ni tabacakacaka vakaturaga o Kuku. Keimami sa cavuta na vakavinavinaka ni keimami mai cabeta tale ena loma ni yabaki oqo me rawa ni mai tu tale vata kei keimami na Masu Ga Ministry, vakauasivi na Kalou na Yalo Tabu, ko sa tiko vata kei keda ena siga edai, ko vakayarayarataki keda mai me rawa ni da mai tu ena nona vale ena siga edaidai. Na veika o na kauta mai na siga edaidai, yalataka vei iko na delana cecere oqo, o na sega ni lesu tale wale. O na lesu i ke, o na lesu ena vakacegu, ena kaukauwa mana ni Kalou oqo. Sa veikidavaki saka tiko na nomuni vuvale Matasiga naba 2, veiliutaki saka tiko ena siga edaidai. Ena yaca levu ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaki saka tale tiko ga na noda vulagi dokai, na liuliu ni bose ni tabacakacaka vakaivata o Kuku, turaga na ivakatawa. Era dabe saka tiko ena siga edaidai. Keimami sa cavuta na vakamalamaleka na nomuni bula ni rawa ni tiko vata kei keimami tale ena vula vou ni siga edaidai. Mai vakaitavi saka tale tiko. Dina ni sa voleka ni mai coki saka tiko na coco ni veiqaravi. Io, sa tiko ga na gauna ni veiqaravi, sa tiko tale ga na gauna na cava kina na veiqaravi. Sa cavuti tiko ga na vakavinavinaka vua na Kalou ni veivakarautaki tiko, ni veivakaukauwataki tiko, ni rawa tale ni tiko ena mataka saka ni siga edaidai. Me veikidavaki saka tiko ena loma saka ni nodatou lotu vula vou ena siga saka edaidai, sa vaka saka ya na kena levu. Tuvatuva saka na noda sokalou, oti saka ga na dua saka na sere, da cavuta vata na dua na noda masu, na dua na sere ni tacake. Tau saka tiko na vosa ni veikidavaki. Ni oti saka tiko na vosa ni veikidavaki, sa na nodra itavi saka tiko na gone, ra na laga sere saka tiko vei keda. Ena qai dolei saka tiko na vosa ni veikidavaki. Oti sa na qai gauna saka tiko ni tuirara. Oti na gauna ni tuirara, dua saka tiko na sere ni vakavinavinaka. Na qaravi na soli vunau vei keda na turaga na ivakatawa. Ena qai qaravi saka tiko na karua ni wasewase ni noda lagalaga sere kei na soli me vaka sa tuvalaki saka tiko mai ena vica na vula sa maka. Ena qai tini saka tale tu vei keda e dua na sere, na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Sa nuitaki ni sa matata na noda tuvatuva ni veiqaravi ena siga saka edaidai. Sa donu na naba ni sere, na ikawalu ni sere. Na ikawalu ni sere: Vei Jiova na Turaga meda lotu vata ga, ni sereka na yaloda, ka bokoca na noda ca, tabalaka noda sere ki vua. Sa kerei na matasere me liutaki keda yani noda vula vou ni Noveba ena siga saka edaidai. Levu, levu na sere. Da cabeta saka tiko na vula vou. Sa kerea meda raica yani na noda ivola ni sere levu. Da raica vata na noda vakabauta, noda vakavinavinaka, noda vakatusa, kei na noda masu ni Turaga. Sa tevu na noda iwiliwili mai na imatai ni vakabauta. Sa kune meda sa wilika yani na noda vakabauta vua na Kalou oqo. Rua, tolu. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada sa sega ni yalani na nona kaukauwa. Koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Au sa vakabauti Jisu Karisito, na Luvena e dua bau ga, na noda Turaga. Koya kunekunetaki kei na Yalo Tabu, ka sucu mai vua na gone yalewa ko Meri, ka vosota na rarawa ena lewa nei Ponitio Pailato, ka sa vakoti ki na kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka sa lako sobu ki Etesi, ka sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga, ka sa lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu mai na liga ni matau ni Kalou, na Tamada kaukauwa. Ia sa na lako tale mai, lewai ira sa bula kei ira sa mate. Au sa vakabauta na Yalo Tabu. Era sa duavata e vuravura taucoko. nodra veitokani ni yalo savasava, na vakabokoci ni valavala ca, e tucake tale ni yagoda kei na bula tawamudu. Da raica na noda vakavinavinaka, 1 ki na 13, da vakavinavinakataka ni da sa yacova tale mai na ika11 ni vula ni loma ni yabaki 2025. Sa laurai 2, 3. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, na Turaga, na Kalou ni lewe vuqa. Sa robo sara ki lomalagi. Ko ira kece ga na parofita yalododonu era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga kemuni vakadinadina yaloqaqa era sa solia na nodra bula ena vukumuni, era sa vakavinavinaka vei kemuni. Na ivavakoso ni lotu yalosavasava taucoko era sa vakatusai kemuni. Oi kemuni na Tamai keimami sa sega ni laini na nomuni lagilagi vakaturaga. Kei koya na Luvemuni e duabau ga, na sa itovo vakayalo. Kei koya tale ga na Yalo Tabu, na Dauveivakacegui. Da cabeta na vula vou, da vakatusa na noda bula ena siga edaidai. Rawa ni vakavouia na Kalou na noda ivalavala ca, me sa da cavuta kina na noda vakatutusa. 2, 3. Kemuni sa sega ni laini na nomuni kaukauwa kei na nomuni yalololoma, Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa cala ka seta yani mai na nomuni sala, me vaka na sipi sa lako sese. Sa levu na ka e neimami muria mai keimami. Keimami sa talaidredre ki na nomuni ivakaro dodonu. Keimami sa biuta na ka e dodonu me keimami kitaka, ka kitaka na ka e dodonu me keimami biuta, ka sa tuberi keimami kina vakalevu na madua. Ia mo ni lomani keimami mai, ni vosoti ira era vakatusa na nodra ivalavala ca, ni vakabulai ira era veivutuni, me vaka na nomuni vosa ni yalayala ko ni a tukuna vei keimami. Oi Karisito Jisu na neimami Turaga. Ka mo ni vukei keimami ena vukuna ga, keimami dau qaravi kemuni ena yalo sa dina ka dodonu, ena gauna taucoko sa vo ki na neimami bula, me rogo vinaka kina na yacamuni. Emeni. Sa cuva vua na Kalou na masu, da sa cavuta vata na masu ni Turaga. Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu, na lomamuni e vuravura ka sa caka mai lomalagi. Solia mai vei keimami na siga oqo na kakana e rauti keimami. Bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra era se valavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami na ca. Sa ni mudu. Emeni. Sureti saka tiko dua na sere, na matasiga naba 2. Da lagata na sere oqo, da dabe saka tiko ga era. Gauna sa oti ni tuirara, tou sa tala kei na vosa ni veikidavaki. Ena vuku saka ni valenilotu saka e Kuku, ena kena tikotiko ni veiliutaki na gone turaga na qase, na kena tuirara. Ena vuku saka ni vanua ni lagolaba, na nodra tikotiko saka na gone turaga na Tui na Vunivalu, kei na ivavakoso lotu ena loma saka ni valenilotu e Kuku. Au tucake saka tiko meu kidavaki kemuni saka na talai ni Kalou ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Sa dabe saka ni lesilesi saka ni bose vakayabaki ena loma saka ni nodatou wasewase saka o Nausori, ena nomuni vanua saka i Nakorolevu, na nodra tikotiko saka na gone turaga na Malo. Keimami tucake ena yalo rokovi kei na yalo e doka, na vakanakonako ena vakabukabu saka edai, ni rawa ni vakavoui na bula, ni rawa ni soli na bula, me vaka ga ni a vota mate saka kina ena dua na gauna makawa sara. Ni rawa ni vakaio mo ni duri tale edaidai, mo ni gusu ni Kalou ena loma ni vavakoso, loma ni valenilotu e Kuku. Sa ka levu saka na vakamalemaleka, ka levu na rokovi, ka levu na doka. A cabeti saka tiko na ikarua ni makamaka ni vula ena loma saka ni yabaki 2025. A keimami vakabauta saka tiko sa ikatolu ni makamaka ni lotu vula vou. O ni na tiko saka vata kei keimami ni bera ni veilesi na Kalou, me bera ni yavi ni kelekele, me sa mua na take ni lotu ena vuku ni nona veikacivi na Kalou ki na nomuni bula ena ilesilesi sa tu e matamuniu ena Janueri ni yabaki vou. Keimami cavuta saka tiko na vakanakonako levu na mataka ni siga ni Turaga edaidai. Na vakasala, na vosa ni bula kei na veivakadreti ni maroroi saka ni dui lago tabu vakaturaga ena kena sikovi saka tiko yani na bula e yaluma, na yalo e mavoa, vakatalega kina na yago e tauvimate vakayago vakayalo. Ena kena sikovi saka tiko na bula, keimami sa rokovi ka doka vakalevu ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Maleka saka vakalevu na kena buki vakamaleka saka tiko na salusalu ni noda lotu. Boi yawa saka tiko na loma saka ni vanua o Kuku, ena kena loma saka ni koro Naduru, Molutuva, vaka saka tale kina o Vusia, kei na kena tikotiko ni lotu mai Saioni vata kei Lobau. Kemuni saka na gone turaga ni vakatawa, warai saka na ka e tu me na dau lesu vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Warai na ka ni na mai gunuvi, warai na ka ni na mai kani. Koto saka na vakanuinui ni na veivakalougatataki saka tiko na Kalou. Ni nona vosa na Kalou se warai vakadua ni veisau se lasu. Ni kalougata tu ga na duadra na tamata era kote voli na itukutuku vinaka. A keimami vakabauta ni na veivakalougatataki tiko na Kalou ki na nomuni bula. Ena mali ni vosa e vica, dravudravua, meu kidavaki kemuni saka tiko kina ena mataka maleka ni siga edai, ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Sa vaka saka tiko ya na kena levu. Tukuna saka tiko na tui o Tevita, vakatataro voli tiko o koya, qai volavola tiko o koya na Same 23: A noqu ivakatawa ko Jiova, ena sega na ka me yali vei au. O yau saka. Sa tiko saka na loma saka ni yavusa ni Lagolaba, na nodra itikotiko saka na gone turaga na Tui Kuku, na turaga na Vunivalu. Dabe saka tiko na turaga ni vanua. Tiko saka na loma saka ni matanitu e tolu ena noda vanua o Viti. Ni Burebasaga, na Marabale, Roko Tui Dreketi, na turaga na Vunivalu. Na matanitu veiwekani na Tovata. Vakalevu saka tale i Kubuna, na nodra itikotiko na gone turaga na Tui Kaba, na turaga na Vunivalu. Tiko saka na ivavakoso, na nodatou lewe ni lotu ena loma saka ni valenilotu e Kuku. Au tucake saka tiko ena vuku ni matasiga naba rua, ena vuku saka ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Keitou veiliutaki saka tiko na matasiga naba rua edai, na noda lotu vula vou edai, me keitou gusu ni Kalou, me keitou kidavaki kemuni ena nona vale tabu ena mataka ni siga edaidai. Vakavakarau tiko me mai tekivu tara na imatai ni valenilotu, vakanakinaki kaya kina na Kalou. A mani lalawa ka o Tevita na tui me tara, qo tukuna tiko na Kalou ni sa rui dra na ligana, sa rui valavala ca na ligana. A qo tukuna tiko na Kalou ni na tara na vale ni Kalou na luvena o Solomoni na tui. Na gauna sa tara kina na vale ni Kalou, A kune na kena iVola Tabu ni volai tiko na Karua ni Veigauna na wase e 7. Dua na tiki ni Vola Tabu rogo levu, da mora kila, e tukuni tiko na tiki ni Vola Tabu ya. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira noqu tamata, era sa vakayacani na yacaqu. Na tiki ni Vola Tabu ka oqo ni mai yaco sara e ra, qo tukuni tiko vaqo. Na masu ena cabo, ena tikina oqo, na moro qara tu kina na daligana, na wanono tale tu ga kina na mata ni Kalou. Keitou vakabauta ena matasiga naba 2 na nomuni qai mai ke, e raici keda vakamaleka tiko na Kalou. Na masu tale ga iko na cabora i ke, ena rogoci iko tiko na Kalou. Ni o na lesu i ke, o na lesu na nona veivakarautaki na Kalou, ni na veiteguvi. Na dredre cava iko colata tiko mai qori, se iko colata, se iko dreke mai, se iko yarataki mai. Io na Kalou oqo, e warai vakadua ni se lasu vakadua na gauna. Sa kuinaki maka o koya, e wanono tu kina matana, qara tu kina daligana. Qo tukuna tale ga o koya vua na veiyalayalati vou, me tukuna o Jisu, dou lako mai vei au kemudou vakadua sa oca, colata ni colacola bibi. Ni kau na vakacegui kemudou ke bale warai vakadua ni veisau. Keitou kidavaki kemuni tiko ena mataka maleka ni siga edaidai. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Kidavaki saka tale tiko ga na vuvale vaqasenivuli mai Bau Road. Keimami vakabauta ni o ni lesu sa tu beka mai dela ni yavu. Ena vuku ni cakacaka ni vakasuka qele. Keimami kidavaki kemuni sa tu ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni rawa ni da mai veitamani bula saka tiko. Tamani tale veiqaravi ena loma saka ni valenilotu e Kuku. Keimami sa cavuta sa tu na veikidavaki ena mataka maleka ni siga edai. Kidavaki saka tale tiko ga na vuvale na Masu Ga Ministry. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Ni rawa ni dou sola nomudou gauna me dou mai kaburaka ena lotu kaburaki edai. Sa cavuta sa tu na vakabalabalaka. Keimami kidavaki kemudou tiko ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. Kidavaki saka tale tiko ga na iliuliu ni veivakalotutaki ena nodra tiko mai Merika. Masu sa tu ni valenilotu e Kuku. Ni na veiteguvi, veilumuti na Kalou ki na nodra bula. Me yacova na gauna ra lesu mai Viti me tomani tale veiqaravi. Veikacivi sa tiko na Kalou. Mani mai tucake saka tiko. Kidavaki keda sa tiko ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Veikidavaki sa tiko vei keda sa vakasaka na kena levu. Tiko saka na ilesilesi ena loma saka na nodatou tabacakacaka. E tiko saka na matasiga veiqaravi sa tiko. Au nanuma meu tu cake meu dolea na vosa ni veikidavaki. Tau saka tiko na vukudra na ilesilesi ni vosa vakayabaki. Ena loma saka ni wasewase Nausori, na nodra vanua e na koro levu Vanamalo. Tau tale tiko ga ena vuku ni vanua na Ilolaba, vua na gone turaga na Tui Kuku na Vunivalu. Kei na kena ivavakoso lomani ena loma saka ni valenilotu e Lagilagi. Ena loma saka ni kena matanitu e tolu. Keimami mai kidavaki saka tiko kina, vakataukeitaki saka tiko kina na noda sota ena nona vale na Kalou. Keimami vakavinavinaka na vosa ni veikidavaki, momona, veivakadeitaki. Ka rawa ni keimami kaya ni sa itoko ni vula vou tu i matai keimami. Keimami vakavinavinaka tale ga na loma ni matasiga naba rua na kena veiliutaki. Na tiko na tuirara levu ni tabacakacaka vakaivakatawa kei na kena lewe ni matasiga, na kena irairai e laurai ena mataka edaidai. Dua tale na vula vou, sa dau tukuni sa dau siro na yabaki, sa vaka sa siro na noda lotu. Ia na kena irairai dau matanataka na matasiga naba rua edai, keimami marau ni vaqo kena irairai. Keimami raica ni da rawa ni da tavaka tiko na luve ni Kalou ena vula sa volekati keda. Ka sa dau vakaraitaka tiko na matasiga veiqaravi tiko ni sega ni na taura na kauveilatai Jisu, ka da na colata tiko ga me yacova ni da lako i Peceliema. Ena vosa ni veikidavaki rogorogo maleka mai tau tiko vei keimami, sa mai kena tamata mo dolea tiko ena vakarokoroko kei na veidokai ena siga ni Turaga edai. Sa vakanuinui saka tiko ni da na marautaka tiko na noda tiko na vale na Kalou kei na veiqaravi sa vakarautaki keda tu ena siga edai. Ena vosa e vica au dolea tiko kina na vosa ni veikidavaki rogorogo vinaka. Sa vakasaga kena levu. Tucake tale ga meu sa qarava na cakacaka vakatuirara. Taumada na vakavinavinaka levu ni lotu. Sa da mai curuma na ika11 ni vula. Dua na yabaki eda curuma, sega ni yabaki rawarawa. Na vukudra saka na qase, vuku ni veiqaravi lotu, vukudra na ilesilesi ni Bose o Viti, vukudra na ilesilesi ni Bose Vakayabaki. Maroroi saka tiko ena loma ni vanua ni Lolaba. Tu cake mai tauca na vakavinaka ena loma saka ni vanua ni lolaba, na tikotiko na gone turaga Tui Kuku na Vunivalu. Ena loma saka ni kena vavakoso, na vakavinavinaka levu. Na noda veitauriligataka tu na itavi lalai, itavi lelevu ni lotu ena loma ni vula 11 sa da mai sivia. Na vakalevu na loma vinaka, na vakalevu na yalododonu vei gaunisala duidui eda qarava kina na lotu. Ko laurai loma ni nona vale oqo, laurai taudaku, ko warai ni laurai. Mai vukudra saka na qase kei na veiqaravi ni lotu, na vakavinavinaka levu. Masu saka tiko na lotu, na maroroi saka tiko na bula, maroroi na vuvale, vakatawani lesu tale tiko na veikovati sa mai vakalalai kei na kena taga. Veivakalougatataki taudua tiko ga ko na Kalou levu eda vakabauta. Ni ka kece eda qarava ena dela ni vuravura oqo e kila o koya e dau sauma. Sa vakanuinui saka tiko na lotu, eda sega ni tau saka tiko i ra na vau ni lotu sa tu saka matada ena loma tale ni vula, vulagi tiko matada, ka da na masu vata tiko ena kena maroroi na lotu kei na kena veiqaravi. Veiqaravi saka ena loma ni macawa sa tiko saka matada. Caka lotu saka i koronivuli na turaga na iVakatawa. Matavi toka yani me qaravi ena 7 na kaloko na yakavi. Siga Tusiti nomuni soqoni na masumasu ni marama ena 10 na kaloko na mataka lailai. Soqoni soqosoqo ni turaga ena 7 na kaloko na yakavi. Siga Vukelulu na noda matasiga ena 7 na kaloko. Sa kerei meda dui qarava ga, meda vakavinavinaka vua na Kalou ena itavi sa mai qaravi edai. Sa kerei me qaravi mai na noda bose vakarau vakamatasiga. Lotulevu na vuli sere ena 7 na kaloko. Caka masumasu, Radini Tuirara, ena 6 na kaloko na mataka ni Vakarauwai. Samaki valenilotu kei na talevunau, matasiga naba 2. Nomuni reli na qasenivuli ni wasewase o Nausori. Qasenivuli ni matawilivola ena loma ni wasewase o Nausori. Qaravi saka mai Vunimono ena 10 na kaloko na mataka lailai ni Vakarauwai. Siga Tabu caka masumasu ena 6 na kaloko, Kalili Sogo. Wilivola ni Siga Tabu ena 5:48. Vunau ena Siga Tabu mai oqo, Ratu Inoke Kore Ravudi kei Meli Seruvakula mai Ketisemani. Vunau Veilesiyaki, turaga na italatala me ra vakaitavi e Vusia. Sefania Laveti me vakaitavi e Vuci. Mera Qasenivalu kei Sakiusa Rabo, rau vakaitavi e Namono. Na reli matavitokani ni wasewase o Nausori ena qaravi saka mai Natakala ena yakavi ni Siga Tabu mai oqo ena 4 na kaloko. Na noda bose vakarau ni valenilotu, donu saka me a qaravi na Lotulevu sa oti mai Daro. Ena qai qaravi tiko na sigalevu ni Siga Tabu mai oqo ni suka saka na lotu. Sa kerei saka na liuliu ni veimatasiga, liuliu ni veisoqosoqo, na nomuni tukutuku ni veiqaravi ena vula o Okotova kei na ivakaso ni nomuni soqoni, ena gauna ni nomuni soqoni me qai vakarau saka tiko mai ena bose vakarau ni valenilotu. Na noda masumasu ena veiyakavi ena valenilotu ena 6 na kaloko kei na 7. Me vaka na noda tuvatuva ni bose ena tekivu ni veivula, masumasu dua na macawa, 6 kei na 7. Sa kerei ni vavakoso na noda tiko vakalelevu ena kena vakavakarautaki saka tiko na noda veivakalotutaki ena vula saka sa tiko matada. Kerei na qase ni veimatasiga kei na kemuni na noda dau caka masumasu, dau vunau, na noda tiko saka vakalelevu ena masumasu. Veisiko kei na raimate, Naduru Mika Bulivakarua, Molituva Sireli Qasenivalu, Mariba Merini Rabo kei Relala Raveli. Jemesa wase 1 tikina 14, ia ni sa dau veretaki na tamata yadua, sa veicei ko koya na nona garogaro ca ka baca yani koya. Tiko saka na ilesilesi, tiko saka na vanua, tiko saka na ivavakoso lomani, tu cake mo kacivaka na cakacaka ni macawa sa tiko saka matada. Vakasaka kena levu. Sureti saka tiko na luveda, dua saka tiko na nodra itavi. Maka saka na nodra lagasere, sureti saka tiko na ivakatawa vakacegu. Na qai mai cabori ira tiko ena siga levu saka ni siga edai. Vinaka vakalevu na sere. Luke na kena wase e 22, tikina e 31. I Saimoni, i Saimoni, sa vakasaqarai kemudou tiko ko Setani me tauvuloni kemudou me vaka na witi. Eda lako curuma tiko e dua na gauna dredre, ragone. E rua na ka au via tataunaka vei kemuni, na lotu vata kei na vuli. Ni taura matua na lotu, ni qarauna mo ni vuli vakavinaka. Ko ni tara ga e dua, tara ruarua. Na gone kaukauwa, gone yaga, na veigauna ni mataka. Ka ni Vola Tabu e wilika tu vei keda, vaqarai keda tiko ko Setani me tauvuloni keda me vaka na witi. Sa vakanuinui ni na maroroi na noda bula, na vakarau lako curuma yani na vula oqo, na vula ni marau, na vula o Tiseba, siga ni sucu kei na vakatawase, ni qarauna tiko na noqu itatau, ni maroroya e rua na ka bibi, na lotu vata kei na vuli. Sa cuva ena masu. Vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka edaidai. Keimami cabeta tiko e dua tale na vula vou, na ika11 ni vula. Keimami vakavinavinakataka na nodra bula na gone era sere tiko vei kemuni ena vakavinavinaka ena marau na Kalou. Ni cabori ira vei kemuni na Turaga, ni tauri ira, ni tauri ira dei. Ni tauri ira vakaukauwa, ni tauri ira tiko ga, ni kakua ni laivi ira na Kalou. Ni wavoliti keimami tu na meca kei na ca. Yalololoma na Turaga, ni vakadruka, ni vakarusa na veimeca kece ga e tu saqata na neimami lakolako. Ni qaravi vuli, ni qaravi lotu, ena veigauna kece ga na Turaga. Maroroi keimami vata na nomuni loloma na Kalou. Vakataudeitaka tiko na neimami vakabauti kemuni. E keimami sa vakaraici kemuni tiko ga vakamatua, e kemuni ga ko ni na sauma vei keimami na neimami vakabauta. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa laveta tiko ga na vakavinavinaka vei kemuni. Cabori na veika kece ga oqo. Sega na yaca tani, ena yacamuni ga Jisu, na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Cavuti tiko na vakamalamaleka na turaga na ivakatawa vakacegu, maleka vakalevu na cabora tiko ira na luveda ena siga levu saka ni siga edai. Na cavuta tale ga na veikidavaki vei keda na se qai curu tiko mai loma ni valenilotu ena mataka ni siga edai. Kidavaki tale tiko ga na kemuni na sema saka tiko mai na ivatavata ni Masu Ga Ministry. Maleka vakalevu na sema saka tiko mai na loma saka ni valenilotu e Kuku. Maleka saka vakalevu na bula mai Merika, na iliuliu ni veivakalotutaki, na bula ni Nasai, bula maleka. Keimami sa cavuta na vakamalamaleka, na veitokoni ena loma ni valenilotu lagilagi dou qaravi tiko mai na loma ni yabaki saka oqo. Noda lesoni ena siga saka edai, ena Veiyalayalati Makawa, eda na vakaitavi kece saka tiko kina vakaivavakoso. Matai saka ni Tui mai na Veiyalayalati Makawa, kei na wase 20, na tekivu na noda wilivola mai na imatai ni tikina, vakacegu ni sa wili oti na ika34 ni tikina. Matai ni kedra ivola na Tui, kei na wase 20, tekivu na noda wilivola mai na imatai ni tikina, me yacova ni sa wili oti na ika34 ni tikina. Sa na noqu tiko na imatai ni tikina, nomuni tiko na tagane na ikarua ni tikina, nomuni tiko na yalewa na ikatolu ni tikina. E sa na vaka tiko ya na noda wili Vola Tabu. Nuitaka ni sa na matata tiko yani vei keda ena vuku ni noda wilika na noda lesoni, ka na soli vunau saka tiko kina vei keda na noda vulagi dokai ena siga saka edaidai. Matai saka ni kedra ivola na Tui kei na wase 20, na imatai saka ni tikina me yacova ni wili oti na ika34 ni tikina. Ke sa ni raica na wase ni lesoni oqo, ni cavuta mai vata na emeni. Vinaka, sa kerei me sa tekivu na wiliki na noda lesoni. A sa vosa ko koya na tui Isireli ka kaya, me sa vaka na nomu vosa, noqu turaga na tui, ko i au kei na noqu ka kece ga sa nomu ga. Buretaka vua. A sa talaki vua ko Peniatati, ka kaya, Me kitaka vakakina vei au ko ira na Kalou, ka vakaikuritaka kevaka sa sega na kuvu ni soso mai Samaria, me ra yakuta yadua ko ira, me ra rauti ira na tamata kece ga sa muri au. Ka raica sa toro mai vei Eapi na tui Isireli e dua na parofita ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, O sa raici ira na lewe vuqa kece ga oqo se segai? Raica kau sa solia kece ki na ligamu edaidai, ia ko na kila kina sa i au ko Jiova. A ra sa curu yani na siga levu tutu, a sa gunu tiko ko Peniatati, ka sa mateni ena vale vakacevaceva. O koya kei ira na tui, ko ira na tui e le 32 sa to vata kaya. A ra sa curu yani ena koro na cauravou ni turaga ni veiqali, kei ira na ivalu era sa muri ira. A sa lako mai na parofita vua na tui Isireli ka kaya vua, Mo lako mo vakaukauwataki iko, ka vakasama, ka lewa vinaka na ka mo cakava ni na mai vala tale kei iko na tui Siria ena yabaki vou. Ia mo ni wilika e dua na ivalu me tautauvata kei na nomuni mataivalu sa bale, kei na ose me tautauvata kei na ose, kei na qiqi ni valu me tautauvata kei na qiqi ni valu. Ia eda na veivala kei ira na buca, eda sa qai gumatua vakaidina vei ira. A sa vakarorogo ki na nodra vosa ko koya, ka kitaka vakakina. A sa lako mai na tamata ni Kalou, ka vosa vua na tui Isireli ka kaya, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, ni ra sa kaya na kai Siria, Sa Kalou ni veiulunivanua ga ko Jiova, ka sa sega ni Kalou ni veibuca. Au a qai soli ira kece ga na lewe vuqa oqo ki na ligamu, ia dou na kila ni sa i au ko Jiova. A ra sa kaya vua ko ira na nona tamata, Raica, keitou sa rogoca oti ni ra sa dau yalololoma ko ira na nodra tui na mataqali Isireli. Me keitou vakaisulutaki keitou mada ena isulu taga, ka me vauci na uli keitou ena dali, me keitou curu yani vua na tui Isireli, de sa vakabulai iko ko koya. A sa kaya vua ko Penitati, Guva, vosa vakalougatataka na Kalou na nona lesoni da sa rogoca rawa ena siga levu edaidai. Noda sere ni vakamalemaleka, 281 ni sere. 281. Ni toro mada mai Turaga na Kalou, ni vakani edaidai na yalo i keitou. Sa kune na sere oqo, sa kerea na matasere liutaki keda yani, a sureta saka tale tiko ga na noda vulagi dokai soli vunau saka tiko vei keda ena siga saka edaidai. Na sa vakalevu na sere, sa dua saka na noda masu, me da sa masu. Keimami sa tu tale ena dua na vula vou, keimami marau ka vakavinavinaka vei kemuni. Ni sa vakaleleci keimami na 10 na vula sa oti. Turaga neimami Kalou, keimami sa cabeta na ika11 ni vula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sega ni tu edaidai ena vuku ni neimami lewa matau. Keimami sa tu ga edaidai ena vula vou oqo ena vuku ni nomuni loloma. Keimami sa vakavinavinaka kina vakalevu, vakalevu vei kemuni. Keimami cabe mai me keimami solevu vei kemuni ena vula vou oqo. Keimami vakavinavinaka neimami Kalou, ni oni sa lesuva oti mai na vula vou na kena veisiga, ni sa kila na veika e tu keimami na lako curuma. Keimami vakavinavinaka ni oni na vosa vei keimami. Turaga neimami Kalou, ena siga levu edaidai, Vakarautaki na neimami bula, na neimami curuma na vula vou oqo. Turaga neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni na vosa vakadodonu, ni vosa vakarawarawa. Turaga neimami Kalou, rawarawa tale ga neimami rogoci kemuni ena siga levu edaidai. Vakarautaka na nodra bula na wekamuni era vakarorogo ena loma ni nomuni vale ni sokalou oqo, e kuku na neimami Turaga. O ira era vakarorogo ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ena biau livaliva, neimami Kalou, ena vatavata ni veiqaravi oqo. Turaga neimami Kalou, keimami sa masu ni na cakacaka na Yalomuni na Kalou ena siga levu edaidai, ni na tatara neimami Kalou bula, ni na tala na nomuni vosa kei na kaukauwa na kena gata me suaka wase rua, lomai keimami, sereka na neimami leqa, me keimami lesu edaidai ena vula vou oqo, me keimami lesu vei kemuni. Ni vosa mai neimami Kalou, keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Keimami kerea na veika oqo ena yaca i Jisu ga na Luvemuni, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. E ulutaga ni noda ivunau ena noda lotu ni vula vou ena siga levu edaidai, na iulutaga e vakarautaki ena noda lotu Wesele, ena noda ivola ni wili Vola Tabu ena siga edaidai, meda vakalesuya mai na iyaloyalo ni Kalou mai na kena sa basuki na vakacegu ni vuravura. Na iVakatekivu 1:26, a kaya na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me itovo ka veiucui vata kei kedatou. Na irairai ya, a irairai ni Kalou ya. Qai bulia kina o koya na tamata me rau itovo ka veiucui vata kaya. A buli oti na tamata, sa qai vakatikori ena loma ni were. Soli vua na galala. A galala oqo, kemuni na wekaqu, e soli vata kaya na galala. E rawa kina ni vakatulewa ena ka ga me cakava. Rawa tale ga ni vakatulewataka me cakava na ka vinaka kei na ka ca. Sa koto oti na nona ivakaro na Kalou ena nodrau vakatikori ena loma ni were na ka e tara kei na ka e tabu. Tara mo drau kania na ka kece ga e tu ena loma ni were, ia na kau ga sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca, tukuna vaqo na Kalou me kua sara ni rau kania. Na galala ya, kemuni na wekaqu, da kila na kena itukutuku ni rau qai vakayagataka. Na galala oya e tukuni ni rau qai digitaka me rau cakava na ka vakatabui. Qo na gauna sa mai vakayali kina na irairai ni Kalou oqo. E tukuni ni a rai na matadrau, rau raica ni rau sa luve wale. Qo na gauna sa taluva tani kina vei rau na irairai ni Kalou, na iyaloyalo ni Kalou, ka da buli kina na tamata. A yali vata kaya tale ga na vakacegu. Lesoni ena siga levu vinaka edaidai, au veisautaka tiko na lesoni, talanoataki tiko vei keda e dua na lesoni ka rawa ni vakatakila vakamatata vei keda na cava ena dau basika ni gauna e yali kina na irairai ni Kalou kei na nona dau tiko na Kalou ena veigauna taucoko, ni sega ni guilecava na tamata, me na dau vakatakilai koya tiko ga na Kalou ena veigauna eso me rawa ni na veivutuni na tamata, me vakalesui tale vua na irairai ni Kalou ka rawata tale na vakacegu a sa mai vakayalia. Lesoni e rogo tiko vei keda na siga levu edaidai, e italanoa ni noda lesoni, e italanoa ni Tui Oiapi, na Tui Isireli, a tukuni walu na yabaki nona veiliutaki voli na tui oqo. Na ikawalu ni tui e veiliutaki, ka 22 na yabaki ni nona veiliutaki ena loma ni vanua. E tukuni vakawati kei na dua na marama ni Saitoni, na ka yacana o Jesepeli. Kemuni saka na wekaqu, e tukuni qo na vanua e veisau kina na nona bula na tui oqo. Na marama ka vakawatitaka, mai veisautaka sara ga vakadua na nona bula. Baleta ni marama ni Saitoni era qaravi kalou matakau. Gauna lako mai kina na marama oqo, kauta vata sara ga mai na nona matakau. E veisautaka sara ga vakadua, vuki tani na turaga oqo mai vua na Kalou levu o Jiova, na Kalou kei Isireli, ka cuva ki na kalou matakau. Sega wale ga ni cuva kina, e tukuni e tara sara ga na nona bure kalou ena loma ni vanua. E tukuni ni dua na tui ca ena kedra itukutuku na tui e Isireli. Dua na tui ka vakavuna na lutu ni ka vakayalo ena loma ni vanua o Isireli. Noda lesoni e rogo tiko ena siga levu vinaka edaidai. Tukuni a kabai vakarua o Isireli mai vua na matanitu mai Siria, na kena tui o Peniatati, kei na 32 na tui. A sega ni kerea na tui oqo na nona veivuke na Kalou. Na Kalou ga vakataki koya. Kalou ga vakataki koya a takoso me valuta na ivalu nei Isireli, me vakatakilai koya ki na veiyayapi, me rawa veiyayapi, me veivutuni, me lesu, me lesu vua na nona Kalou. Kemuni saka na wekaqu, na weka ni Kalou, keda eda tiko ena loma ni vale ni Kalou, kemuni o ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, e levu na gauna eda vakataka na tu e yayapi. Eda dau vuki tani, eda murimuri lomada, eda ivalavala ca, eda dau talaidredre. Ia e sega ni cegu na Kalou na nona dau rairai tiko e matada me valuta tiko na noda ivalu, me vakatakilai koya tiko vei keda, me rawa ni lauti na lomada, me yaco meda veivutuni, meda lesu. Na veigauna kece eda ivalavala ca kina, na veigauna kece eda vuki tani kina mai vua na Kalou, sa taluva tani vakamalua na irairai ni Kalou. Ka dua na ka e talei kina na irairai ya, ni rau veiwekani kei na vakacegu e dau solia na Kalou ki na bula ni tamata. Dau vutu vua na Kalou na gauna sa raica kina na ibulibuli ni ligana, ni sa yali tani vakamalua vua na kena irairai. Ni sa yali tale ga na vakacegu ka solia vua. Ka sega ni dau tu wawa tu na Kalou ena vanua e tiko kina, dau qai takoso na Kalou ena noda veivuvale, ena nomu bula, ena loma ni noda koro, me rawa ni vakatakilai koya, me valuta na noda ivalu, me vakatakilai koya kina vei keda, me rawa wale ga ni da veivutuni, meda kilai yaloda, meda veivutuni, me rawa ni da lesu vua, vakasulumi tale na noda bula ena iyaloyalo ni Kalou ka rawati tale na vakacegu ni Kalou ena noda bula. Kemuni saka na wekaqu, e vica na ka au via dusia ena mataka vinaka ni siga edaidai. Au via tataunaka ena noda cabeta na ika11 ni vula. E rua ga na ka leleka au via tataunaka ena noda lotu ni vula vou edaidai. Kena imatai, qarauna, qarauna vakavinaka o koya o digitaka me nomu itokani ena vula oqo. Qarauna sara vakavinaka o koya o digitaka me nomu itokani ena vula vou oqo. Kemuni na wekaqu, na weka ni Kalou, e yayapi, na tamata sara ga a vakatabuya na Kalou, kawatamata a vakatabuya na Kalou, qai digia o koya me nona itokani. Qai digia o koya me nona daulomani, me vakarorogo vua, me rau cakacaka vata kaya, me cakava na lomana. Oya o Jesepeli na watina, ka marama ni matanitu tani, ka dau qarava na kalou matakau. Ka vaka tale ga kina, da rogoca tiko na italanoa, na gauna sa druka kina na ikarua ni valu o Peniatati, na tui Siria, na ka vata tale ga a vakatabui vei ira. Oya me ra veiyalayalati kaya, me ra lomani ira. Da rogoca tiko na noda lesoni edaidai. Gauna sa soro kina o Peniatati, rau sa qai mai veiyalayalati, vakavodoki koya na nona qiqi ni valu, ka lomani koya, ka laivi koya me bula. Kemuni saka na wekaqu, qarauna vakavinaka, qarauna vakavinaka na nomu itokani ena vula vou oqo. Ke dua ga na itukutuku rawarawa au via tataunaka, qarauni Setani ena vula vou oqo. Qarauni Setani. Kuku, iko sa kila tiko na cava e tabu, cava e vakatabuya na Kalou. O sa kila tiko na cava e ca. O sa kila tiko na cava e cala ena mata ni Kalou. O sa kila tiko na cava e vakasisilataka na Kalou. Au via tatau ena vula vou oqo, ke o mani sureti, ke o mani sureti mo cakava e dua na ka e tabu, mo cakava e dua na ka o kila ni cala, mo cakava e dua na ka o kila ni vakasisila ena mata ni Kalou. Ai tatau ena vula vou oqo. Au nuitaka ni ko na vakasuka mai kina. Ke mani tiko ena dua na ilawalawa, rogoci au. Tiko e dua na ilawalawa sa tekivu me talanoataki tale kina vakaca e dua, biuta na ilawalawa ya. Era sega ni nomu itokani. O Setani ya. Biuta. Ke sa mani sureti mo cakava e dua na ka ca, dua na ka e sega ni donu ena mata ni Kalou, dua na ka o kila ni cala, vakasuka. Gauna na vakaio kina, rogoci au. O sega ni vakaio vua na nomu itokani oya. O sa vakaio vei Setani me nomu itokani. O koya ka luvata tani na iyaloyalo ni Kalou ena noda bula. Qarauna na vosa oqo. Dua ga. Dua ga. Ena rogo na loma ni vula oqo, na vula mai oqo. Ko na ka e tabu ya. Dua ga. Tovolea mada. Edai ga. Dai ga. Dai ga, mataka sa veisau tale. Qarauna na veivosa oqo. Sega ni dua e raici iko, sega ni dua e raici kedaru. Oti ga oqo sa na oti. Kemuni saka na wekaqu, ni ko sa dolavi iko vei Setani, ni ko sa dolavi iko vei Setani, ena dua ga, ena ka lailai ga oya. Rogoca vakavinaka. Ena sega ni cava ga o koya vei iko. Ni ko sa dolavi iko ki vua, ena sega ni cava wale ga vei iko. Na vosa nei Peniatati na tui vei Eapi, ya na vosa nei Setani. Kemuni saka na wekaqu, ya tale ga na lomana. Ya na ka ena cakava ena noda bula na gauna eda dolavi keda kina vei vu ni ca. Ka na kauta tani vakadua na vakacegu. Na vakacegu ni Kalou ena vuravura eda tiko kina oqo. Rogoca na nona vosa, vosa nei Peniatati oqo. Noqu nomu siliva, noqu nomu koula. Noqu na watimu, noqu na luvemu, noqu nomu veika vinaka kece ga. Na wekaqu, ni gauna o sa dolavi iko kina, o dolavi iko kina na vula vou oqo vei vu ni ca. Na vosa oqo e noda. Oqo na ka ena cakava o vu ni ca. E sega ni cava ga vei au na tama ni gone. E sega ga ni cava vei iko na tina ni gone. Gauna eda sa dolavi keda kina, e vinakata o koya me taura kece vakadua. Rogoca na ka e tukuna o koya ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keda na tama ni vuvale, au via tatau ena noda lotu ni vula vou edaidai. Kemuni na veiwekani. Gauna eda dolavi keda kina, vosa e cavuta o koya, kena imatai oqo, rogoca na ka e tukuna o koya, e digitaka o koya, noqu nomu siliva, noqu nomu koula. Kemuni saka na wekaqu, na ka e solia na Kalou mo bula kina, na ka e vakarautaka na Kalou mo qarava kina nomu vuvale, nodra vuli na gone, cakava kina na veika e yaga eso. Ya sara ga na imatai ni ka e koveta yani o koya me basuka laivi kina na vakacegu e loma ni noda vuvale. O vinakata se sega? O vinakata se sega? Gauna ga o sa dolava kina vua na nomu bula, ena curu yani o koya, nona na nomu siliva, nona na nomu koula. Isa na wekaqu, ena sega ni yaga vei iko na nomu ilavo. So beka e cakacaka tiko i ke sa sega ni vakila tiko na yaga ni nona cakacaka. A taura tiko o koya na siliva qori kei na koula qori. O iko beka e dua, o taura vaqo e dua na iyau, o sa sega ni kila na kena yaga, o kidacala ga ni sa oti. Dusia ni sa sega ni nomu, ya na ka e sa cakava tiko o vu ni ca ena noda bula. Sega ni so e tiko ena loma ni valenilotu oqo sa cakacaka tiko ga, nona cakacaka tiko ga na dinau. E ivakatakilakila ni sa nona tiko ga, nona tiko na iyau, na siliva, na koula. Vakarautaka na Kalou mo bula kina. Au sa cavuta oti mai cake, na gauna o dolavi iko vakalailai kina vua, ena tara o koya na nomu siliva, ena tara na nomu koula. Ena vakalolomataka na noda vuvale. Au nanuma na kena ivosavosa e cavuta e keai. Dou na kana, dou na sini mamau. O vakaisulu, o na sini katakata. O gunu, o na sega ni vakacegu. Rogoca, rogoca na ka qai tukuna e keai. Koya sa saumia na nona cakacaka, sa tugana ki na taga sa cicila. So beka e tiko i ke sini dei tiko na nona cakacaka. Taura tiko o koya, sa lewa tiko o koya e noda iyau. Saumi na nomu cakacaka, tukuni tugana ina taga sa cicila. Ivakadewa rawarawa ga. A tiko oti mai o koya e loma ni nomu taga. Cakacaka tiko ena nomu oca taucoko ena loma ni dua na macawa. Ni ko taura na kemu isau, o vu ni ca sa tu salama e loma ni taga. Qo biuta ga yani, sa tiloma o koya. Vakaloloma se cava? Qarauna nomu itokani na loma ni vula vou oqo. Kua ni soli iko vakarawarawa vua. Baleta na vakaloloma na vuvale. Ratou vakaloloma na gone. Eda na madua. Baleta ni sa kovea tiko o koya na ka e vakarautaka na Kalou mo bula kina. Sa kovea. Noqu nomu siliva, noqu na nomu koula. Kena ikarua, Tukuna o koya, noqu na watimu. Ka levu se cava? Na tama ni lewa levu qo. Ni rogoci au na tama ni vanua oqo na Lagolaba. Rawarawa toka ni da sega ni lotu na tama. Na gauna sa sega ni lotu kina na marama tina, ya dua na ka vakaloloma. Ni rogoca tale ga na tina ni vuvale o ni tiko oqo. Rawarawa tiko ni sega ni lotu tiko e dua na tama. Au sega ni cavuta oqo mo vakarawarawataki iko mo kakua ni lotu. Na ka au via tukuna tiko oqo, rogoca. Ni ko na sega ni lotu tiko, o na vakavuna na nona mai kau na watimu. Na nona takoso vu ni ca ni sega wale ga ni rawai iko, ena rawa na marama na tinamudou. Oqo na ka vakaloloma. Na gauna e rawai kina na marama tina ena loma ni vuvale, a oti vakadua. Dou rogoci au na tama. Oti vakadua keda. Guileca na ka taucoko. Guileca na Kalou levu o Jiova. Oqo na ka e yaco vei Eapi na tui. Na gauna e taura kina e dua na marama, sega ni kila na Kalou, sa nona oti tu na vu ni ca. Raica na ka e cakava na marama oqo. Veisautaka vakadua na ka kece. Guilecava nona Kalou, guilecava na wekana, guilecava na ka kece baleti koya. E vakaloloma na nona bula. Rau tini ruarua sara ga ena mate. Sega sara ga ni veivutuni rawa na qase oqo. Ya na vakaloloma ni noda ilakolako. Au sa vakanuinui ni siga vinaka edaidai, ni da na yadra na qase, ni da na yadra na turaga ni vanua na Lagolaba. Qarauna vakavinaka na nomu itokani. Kevaka eda sega tiko ni lotu, meda sa lotu. Baleta na cava? Ni ko dolavi iko vakarawarawa ena vula vou oqo vei vu ni ca, vei Setani, sega wale ga ni na tauri iko. Qarauna na dua na bilo, qarauna na dua na itibi, qarauna na dua ga kei na vakalailai ga o sa dolava kina vua me curu yani. Ni sa curu yani, ena nona na nomu iyau, ena nona na watimu. Ni sa taura na bula ni tinadratou na gone, ya na vakaloloma ni vakaloloma. Ni vakaukauwa na marama tina, a lotu vakavinaka. A lotu vakavinaka. Talanoa na iVola Tabu, na gauna sa druka kina na tagane, sa druka na tagane, a ra qai maroroya na vakabauta na yalewa. A ratou sa sogosogo toka na tisaipeli ena delana, ena tabavale cake, ni ratou sa rere tiko. Ni kila o cei e lako na ibulubulu? Sega ni lako na tagane. Ratou ga na yalewa, ratou qai cici ena ibulubulu ena mataka ni siga ni tucake tale. Ira ga na marama era maroroya tu na vakabauta ya. Ia kevaka sa qai yaco tale o vu ni ca me kauta na nodra bula ni marama ni vanua oqo, me bobula ena cakacaka ni vu ni ca, sa oti, a oti vakadua na vanua oqo. Gauna a rere kina na tagane, era tucake na marama, era qai lako, era cici ena ibulubulu. O ratou ga ratou raica na tucake tale ena mataka ni siga oya. Ratou qai cici lesu mai, ratou mai tukuna vei iratou na tagane, a tucake tale na Karisito. Era kilai na marama ni ra noda dau ni veivuke yaga. Ni sa taura o vu ni ca na nodra bula na watida me nona, rogoca vakavinaka sara. Sa tiko o koya e yasamu me na vukei iko. Nomu veivuke yaga sa sega ni o koya na watimu. Sa na dau ni veivuke yaga o vu ni ca. Ke sa dau ni veivuke yaga ga o koya, sa na cava? A sega tale ni qo e lewai iko na ka ca o cakava. Sa na lewa tiko o koya na ka o cakava. Kemuni na wekaqu, vakaloloma. E italanoa kei Eapi na keda italanoa. A vakaloloma ga na noda bula. Sega wale ga ni o koya, sega wale ga ni nona, nona siliva, noda koula, sega wale ga ni nona na watida. Tukuna vaqo o koya, na luvemu, na luveda tagane, na luveda yalewa. A dua na ka vakaloloma. Noda inuinui, na noda ka talei, ena kovea, a kaya ni nona. Ena vakalolomataki ira na luveda. Ena vakamadualaki ira na luveda. Ena vakavuna me ra cakava na ka ca kece ga. Ka ra na vakavuna na noda sega ni vakacegu tiko ena loma ni noda vuvale. Era malumalumu tiko na luveda e matana, ko soti ni da dusi ira, se cava? Da ilovi keda mada ga na itubutubu. Da ilovi keda. Baleta kevaka eda yadrava na noda bula, a sega ni doudou o vu ni ca me mai kovea na nodra bula na isolisoli ena loma ni vuvale oqo. Kevaka sa vutu tiko na nodra bula na luveda, sa ra vakamadualaki keda, sa kena gauna meda yadra, meda tucake, meda veivutuni, meda lesu vua na Kalou. E dusia tiko vei keda ni sega ni o koya na cauravou oqori se gone yalewa. Rogoci au na wekaqu, na luvemu e gone yalewa vinaka, e cauravou vinaka. E sega ni dua na gone yalewa ca ena vanua oqo na ilogolaba. Sega ni dua na cauravou ca. Sega, e ca ga o vu ni ca. Ia baleta na noda a dolavi keda vakarawarawa vua, sa vakavuna na nona dolele mai me taura nodra bula na luveda cauravou kei na gone yalewa me lewai ira. Kemuni saka na wekaqu, e vakaloloma ni yali na Kalou ena noda bula. Ka vakaloloma. Ka vakaloloma. Gauna sa yali kina na Kalou ena noda bula. Ni rogoca na vosa nei Tui Ioapi. Gauna sa cavuta kina vua na Tui o Peniatati na vosa oqo: Noqu nomu siliva, noqu nomu koula, noqu na watimu, noqu na luvemu, na ka vinaka kece ga. Rogoca na vosa sa cavuta tu na taba ni gone oqo. Tikina e 4, vaqo na ka e tukuna o koya: Me vaka nomuni vosa, noqu turaga na tui, o i au kei na noqu ka kece ga sa nomu. A dua na vosa vakaloloma, se cava? Ni rogoci au na wekaqu, ena ika11 ni vula oqo, keda eda lotu, kemuni na veiwekani o ni vakarorogo tiko mai ena siga levu vinaka edaidai, ni da dolavi keda vei vu ni ca. Gauna o dolavi iko kina vei vu ni ca, sa sega sara ga ni rawa. Ia o na qai maroroya rawa na nomu vuvale vakataki iko. Ya na vosa o na cavuta: O au kei na noqu ka kece ga sa nomu. Karua ni ka au via tataunaka ena siga levu vinaka edaidai. E dau tu na Kalou me dau vakatakilai koya. Ia nomu ga na vakatulewa. Dau tu na Kalou me dau vakatakilai koya na gauna dredre ni noda bula. Ia nomu na vakatulewa. A soro tu na tama ni gone oqo. Rogoca na vosa e tukuna o koya: O yau, na watiqu, na luvequ, noqu iyau sa nomu. Qai basika mai na Kalou. Basika mai na tamata ni Kalou, qai mai tukuna na tamata ni Kalou vua: Kemuni na tui, a raici ira kece ga oqo ena soli ira o Jiova ena ligamuni. A sega ni kerea na tui oqo na veivuke. Raica na vakaloloma ni tamata. Na gauna e vuki tani kina na tamata mai vua na Kalou, e yali na irairai ni Kalou. Ni yali na irairai ni Kalou, e basika sara ga vakavinaka na irairai ni ca. E mani vakacava na lolovira kei na vakaloloma ni bula ni tamata, mai lomalagi o se ka talei tiko ga e matana. Eda se talei tiko ga ena mata ni Kalou. Ka dau takoso tiko mai na Kalou na veigauna eso me rawa ni vakatakilai koya vei iko vata kei au, me rawa ga ni daru veivutuni, daru liaci kedaru, daru veivutuni, me rawa ni daru lesu vua. Kemuni saka na wekaqu, tikina e 13. Raica, sa toro mai vei Eapi na tui Isireli e dua na parofita ka kaya, sa vosa vaka oqo ko Jiova, au sa raici ira kece ga oqo se segai? Raica, au na soli ira kece ga ena ligamuni edaidai. Ia ko na kila kina ni sa i au ko Jiova. Vakacibi valu vakarua na tui oqo o Peniatati, vakarua tale ga. A sega ni kerekere na tui oqo. Ia takoso ga mai na Kalou me tukuna vua ni na valuta na ivalu me rawa kina, raica na inaki oqo, ni nona takoso na Kalou me rawa kina ni o kilai koya. A rui Kalou vinaka na Kalou oqo, Kuku. Sega ni kerea veivuke ni Kalou o Eapi. Na Kalou ga sa nanumi koya, kemuni na wekaqu. Na Kalou ga e valuta na ivalu nei Eapi me rawa ni vakatakilai koya. Ia na ka oqo e yaco tiko vei keda na veisiga taucoko ni noda bula. Levu na gauna eda sega tiko ni kila. O nanuma tiko ga de o bula tiko ga na nomu kaukauwa. Sega. Eda sega ni lotu. Eda cakava tu na ivalavala ca. O moce ga na bogi kei na mataka o yadra. Kila na cava? Sega ni nomu kaukauwa ya. Ya na nona veimaroroi na Kalou. Nona vakatakilai koya tiko na Kalou vei iko. Vakatakilai koya tiko na Kalou ena nomu vuvale. E iVola Tabu era talanoataka na levu ni ka e dau tu ena bogi, rawa ni vakaleqa na noda bula. Mate veiveitovi, veilakoyaki voli ena bogi. Ka dau veivakamatei. Na cava o iko? Mo moce tu ga vaqo, sega ni yaco vei iko dua na ka ca ka dau lako tu ena bogi. Iko kila na vuna? Na vuna a sega ni yaco kina vei iko, mo yadra cake ena dua na mataka, o bulabula vinaka, mo baci lai cakacaka. A bula vinaka na tina ni vuvale. Sega ni baleta na vale vinaka, sega ni baleta na idavodavo vinaka. Sega ni baleta ni dou a kana vinaka, baleta ga ni a wanono tiko na Kalou, ni a valuta tiko na nomudou ivalu ena bogi oya. Da sega ni kerea. Ia sa nona itovo ga na Kalou me valuta, me valuta na noda ivalu, me rawa ga ni dua na gauna eda lialiaci mai, eda kauwai meda veivutuni, me rawa ni da lesuva. Vakarautaka na keda. Vakarautaka na meda. Kemuni saka na wekaqu, na weka ni Kalou, sa inaki levu ga ni veivakatakilai koya tiko na Kalou. Ka ga au via tukuna ena siga vinaka edaidai, me vakavica, me cava na kena dede. Na cava na kena dede, Kuku, ni nona vakatakilai koya tiko na Kalou vei iko? Mo qai rawa ni tu cake mo veivutuni. Me rawa ni ko qai veisau. Au via tataunaka ena siga vinaka edaidai. Qarauna de lakolako eda na vakataka na Tui o Iapi. A levu ni ka e cakava vua na Kalou, e sega sara ga ni veivutuni rawa me lai yacova sara ga na nona mate. Vakaciriloloma na nona mate. Baleta ni sa tukuna vua na Kalou, rogoca, sa tukuna vua na Kalou, kua ni dau lako ena ivalu qori, katolu ni valu ya. Da cava tiko ga na ikarua ni valu. Qai lai vakawilika i vale tiko kina na ikatolu ni valu. Katolu ni valu sa sega ni vakavuna mai o Tui Siria. Rau sa vakavuna ga o rau. Koya vata kei Josefati na tui. Rau sa buka druadrua toka me rau lako sobu me rau lai valu. Qai lako yani na tamata ni Kalou qai tukuna, sega, drau na mate. Drau na vakaloloma. Qai sega ni muria o koya na nona vosa. Dredre ni veivutuni, dredre ni veisau. E so vei keda e va tu ya na nona bula. Vakatakilai koya tu na Kalou noda vuvale. Veisiga, veisiga, vakatakilai koya tiko na Kalou. Sa dredre sara ga ni veivutuni. Kila ni dredre tiko ni veivutuni, me vaka tiko i Iapi. Kemu gasau sa bulia oti tiko. A vakarau oti tiko na kemu gasau. Sega ni via muria na vosa ni Kalou na qase qo. E sega ni kila, sa vakarau oti tu dua na kena gasau. Da kai titi. Na ivalu ya, kemuni na wekaqu, qai veisautaka o koya na nona isulu me kakua ni kilai ni tui. Dara ga dua na nona isulu, dua ga vei ira na mataivalu. Dara dua na nona isulu, dua vei ira na mataivalu. Vodo ga dua na qiqi ni valu ga. Tui o Josefati ga qai vakaisulu vakatui. Gauna sa lai valu kina qai vuki mai na tui Siria. Raica ga ni vakaisulu vakaivalu ra qai muria. Gauna sa ra muria kina, a qoqolou mai o tui o Josefati. Me tukuna mai ni o koya sega ni tui o Iapi. Suka lesu mai na ivalu qo. Ni rogoca nona mate o Iapi. Dua ga e koloca nona dakai titi, oti ga vanataka yani. Vakalecaleca tu na tui qo ena kedra maliwa na mataivalu. Qai vaqarai koya yani na gasau qo. Au nanuma dua na italatala qase vakacegu. E vunautaka na ivunau qo, qai tukuna o koya, na gasau ni dakai titi ya, vola tiko yani kina dua na pepa. Volai tiko vaqo, to whom it may concern. Qai vaqarai koya. E tukuni vanua veiuturi kina na nona isulu, qai calidi kina na gasau qo. Kemu gasau sa vakarau oti tu. Kemu gasau sa vakarau oti. Ke o dredre tiko ni veivutuni, rogoca na kemu gasau. Ena sega ni loloma tiko ga na Kalou. E sega ni vinakata na Kalou me dua e rusa. Ia ke o qai rusa, qori sa baleti iko ga. Au via tatau ena ika11 ni vula, kemuni na wekaqu, ke ko sega ni veisau, ia kemu gasau sa vakarautaki oti tiko. Au na calata vakacava? Taro levu eda taroga ena siga vinaka edaidai. Se cava? Sega ni dua vei keda oqo e via mate na na gauna oqo. Eda na calata vakacava? Na wekaqu, veivutuni ga. E sega tale ni dua na gaunisala e vosoti kina na tamata ena nona sa vuki tani mai na mata ni Kalou. Veivutuni ga. Veivutuni, kemuni na wekaqu. Noda itavi meda veivutuni, meda ciqomi Jisu Karisito na noda Turaga. O koya ga na irairai ni Kalou ka mai tamata e vuravura. Keda via vakalesuya mai na irairai ni Kalou ya ena loma ni vanua na ilolaba, ena loma ni noda vuvale. Keda via vakalesuya mai na vakacegu sa kauta tani na ivalavala ca. Ia na irairai ni Kalou ya sa tiko ga e yasada, ya na Turaga o Jisu Karisito. Meda ciqomi koya. Meda ciqomi koya. E tolu na ka ena cakava ena noda bula ni da ciqomi koya. Kena imatai, matai ni Joni 5:11, 12. Qo ga na itukutuku sa solia na Kalou na bula tawamudu. Bula oqo sa tu vua na Luvena. Rogoca, koya e tu vua na Luvena e tu vei koya na bula. Veivutunitaka na noda ivalavala ca, da ciqoma na Gone Turaga o Jisu Karisito. Matai ni ka e cakava, e sereka na noda bula. E sereki keda mai na ivesu veivakatotogani nei vunica, ka solia vei keda na nona bula me mai nomu bula. Oqo ga na itukutuku sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Ia na bula oqo sa tu vua na Luvena. Koya e tu vua na Luvena, sa tu vei koya na bula. Nona bula sara ga e mai solia me nomu bula. Lawa tani na bula makawa ya, sa dua na bula vou. Kena ikarua ni ka, Joni 1:4. Sa tu vei koya na bula, ia na rarama ni tamata na bula. Koya na bula e solia mai ya o Jisu, ka dau vakatokai na bula vou. E mai vakararamataka na noda bula. E vakararamataka na yaloda. E vakararamataka na noda vakasama. E vakararamataka na noda bula vakayalo. E vakararamataka na noda itovo kei na noda veiqaravi. Kena ikatolu, Joni 8:12. Tukuna o koya, au na rarama kei vuravura, o koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. O Jisu Karisito e solia na bula vou. O Jisu Karisito na bula ya mai vakararamataki keda. Sega wale ga ni vakararamataki keda, na vanua kece eda lako yani kina, na lewe ni logolaba, eda sa na kauta tiko yani na rarama ya ena veivanua kece ga. Ena veivanua kece ga. Na rarama ya sa i koya na itovo ni Kalou ka mai vakayalia. Ena vakalesui vei keda na raici na itovo oqo. E cori na ka e tukuna na iVola Tabu. Caudre vaka kina na nomudou rarama e matadra na tamata. Era na raica na noda ivalavala vinaka. Cava? Era na vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Vakalougatataka na Kalou na nona vosa a rogo vei keda ena vula vou edaidai. Sa dua na noda masu. Kemuni na Kalou na Tamai keimami, mami vakavinavinaka. Sa rogo tale na domomuni ena vula vou oqo. Sa vosa vakarawarawa tiko ga vei keimami. E vukei keimami, Turaga Jisu. Mami vakavinavinaka. Rogo vei keimami na itukutuku, na gadrevi na veivutuni ena vula vou oqo. Me rawa ni keimami rawata na bula. Vakalesui mai na irairai kei Karisito, ka lesu mai na vakacegu ka dresuki tani ena vuku ni valavala ca. Mami vakadinadinataka na ivalavala ca sa yaco ni neimami bula. Mami vakavinavinaka, vinaka vakalevu nomuni rogoci ira na wekamuni era veivutunitaka na nodra bula, era masuti kemuni ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu ni oni solia na nomuni bula me nodra bula ena nodra sa sereki ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu ni bula oya sa vakararamataka na nodra bula, lodra kei na lomadra, nodra vakasama. A sa yaco tale ga neimami Kalou me ra ivurevure ni rarama ena veivanua kece ga era lako kina, ni ra sa vakatakila yani na kemuni rairai, na iyaloyalo i Karisito ena nodra bula. Vakalougatataka na nomuni vosa, vakalougatataka na vula vou oqo. Masu na yaca i Jisu ga na Luvemuni, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Cavuti na vakavinavinaka na vosa ni Kalou sa rogo vei keda na siga saka edaidai. Sureti saka tiko na komiti, na tuirara kei na dauniyau, na qaravi na noda solevu na ikarua ni wasewase na noda solia na siga edaidai. vakarau saka tiko na komiti ena vuku ni noda lagalaga sere kei na solevu. Sa dabe saka toka ga qo, qai vakananuma toka dua na ka. Au rai toka na yasaqu matau, au raica toka na neitou daunisere. A Siga Tabu mai qo na gole saka tiko vakacakacaka i Istanbul. Via cavuta ga na vakavinavinaka ni lomasaka ni valenilotu lagilagi, vakanuinui maleka, Ulaiasi Rokotui, na nomu na qai tiko vakacakacaka. Keimami sa vakanuinui maleka tiko yani nomu lewe ni lotu e lagilagi, na vuku ni tomani ni veiqaravi ni cakacaka. Veikacivi saka tiko kina vei iko na Kalou ena Reserve Bank. A neimami masu ni na sobuti iko tiko na loloma ni Kalou ena vuku ni nomu qai vakacakacaka. Mai tiko na daunisere ni veiqaravi ni matasiga naba 2, mai cavuta saka tiko ga na vakanuinui maleka ena siga saka edai. Ena vuku ni qaiqai ni Siga Tabu na macawa saka sa tu mai, sa vakasaka kena levu. Mai na tiko saka na ilesilesi ena loma ni tabacakacaka vakatawakuku, sa vakavinavinakataki saka vakalevu na vosa ni Kalou. Rawa ni keimami mai vakatoko saka kina ena loma ni vula vou sa tu e matai keimami. Keimami vakavinavinakataka saka tiko na nomuni bula kei na vuvale. Sa mai curumi saka tiko na otioti ni yabaki ni veiqaravi. Sega ni guce na nomuni bula kei na tukuni tiko vakadodonu na vosa ni Kalou. Me rawa ni rawa kina na bula ena loma saka ni vavakoso kei na vanua ni loloma. Sa neimami masu ni na qaravi saka tiko ga na itavi, soli tiko na bula vinaka ena loma ni rua na vula sa vo ena vuku ni veiqaravi. Ka na soli na kena igu me rawa ni levu saka na yalo e lesu vei Karisito. Tucake meu vakavinavinakataka na vosa ni Kalou ena vuku i keimami, sa vakasaka kena levu. Qaravi saka tiko na noda mai marautaka saka tiko na vula vou sa tu e matada. Rawa ni taura vakabalavu na gauna. Da kila ga na kena ituvatuva, sa da tucake mai vakamatasiga. Da mai qarava na noda solevu, noda tausoli ena vuku ni vula vou. Me vaka eda sa veitalanoa tiko kina, da na mai soqona tale ga edai na veika me via vakavinakataki kina na noda vakamisinari. Sa vo tiko ena loma ni noda tabacakacaka e rua, tabacakacaka vakaitalatala kei na tabacakacaka vakatawa. Au vakanuinui saka tiko ni da na soli tiko na loma vinaka, soli tiko na yalo vinaka. Marautaki saka kina na vula vou sa tiko e matada ena vuku ni noda veiqaravi ni lotu. Kerei meda sa tucake sara mai kerea na matasiga naba 1. Mai liutaki keda ena vuku ni noda lagalaga sere kei na noda tausoli ni solevutaki saka tiko na vula vou o Noveba. Veitaravi sobu saka yani ena noda soli kei na lagalaga sere. Ni sa vakalevu. Na sa vakalevu, na noda vakasausau vua na matasiga naba 1. Na noda vakasausau. Na vakasausau tiko da marautaka tiko na noda sa curuma rawa na vula o Noveba. Na vakalevu na vanua ni loloma na turaga na Tui Vunivalu kei na kena vuvale. Na sa vakalevu na kena mai marautaki tiko na vula vou tiko e matada. Na sa vakalevu na sere matasigi naba 1, dua mada na vakasoso levu na matasigi naba 1. Dua mada na vakasoso levu na matasigi naba 2. Na vakalevu matasigi naba 2. Dua na vakasausau. Na vakalevu na kena mai marautaki tiko na noda sa yacova rawa na vula Noveba. Bulabula maleka na lewe ni matasigi naba 2 kei na kena veiqaravi. Na sa vakalevu. vakalevu, Matasiga Naboro. Dua tale na vakasoso levu, vinaka vakalevu na sere. Na mai solevutaka saka tiko kina na noda vula Noveba. Vinaka vakalevu na kena soli. Sa kerei sara na Matasiga naba tolu. Ena veiliutaki kei na veiqaravi, sa gole mai me qarava nomudou soli kei na nomudou sere. Da sa mada na vakasoso levu vua na Matasiga naba tolu. Vinaka vakalevu Matasiga naba tolu, vinaka saka vakalevu na sere. Sa kerei saka na Matasiga naba va. Nomudou lagata nomudou sere vata kei na nomudou soli. Vinaka saka vakalevu. 7. 7. 70, 80. 87. 87, 88, 89. 94. 794. 94. 794. 94. Na sa vakalevu na sere, matasiga naba 4, dou sa kerei na matasiga naba 5. Me qaravi nomudou laga sere kei na solevu. Vakasoso mada na matasiga naba 5. Na vakalevu matasiga naba 5, kena mai solevutaki saka tiko na vula o Noveba. Na sa vakalevu maji naba 5, dua na noda vakasousou levu, marautaki saka tiko na vula o Noveba, a tiko saka e matada. Sa kerei saka na maji naba 6. Dua na noda vakasousou levu na maji naba 6. Na sa vakalevu maji naba 6. Vinaka saka vakalevu Matasiga naba 6, vinaka saka vakalevu na sere. Kalougata saka tiko na vula Noveba sa tiko saka matada. Na sa vakalevu na sere. Vaka sa tu qo na isolisoli eda mai solia saka tiko, eda mai marautaka saka tiko kina, eda sa yacova na vula o Noveba. Ena loma ni kena veivuvale yadudua. Vuvale saka More e 150 na dola, valevu ni Veirua e 13 na dola, Vakaraucula e 100 na dola, Kenan e 120 na dola, Kalili e 100 na dola. Levu saka na isolisoli, Matasiga naba 1, 483 na dola. Matasiga naba 2, vuvale Nalawa e 305 na dola, Vunilolo e 150 na dola, Matanivaka e 15 na dola, Savuikudua e 100 na dola, Batirara e 200 na dola, Vunivi e 30 na dola, Naivakavura e 50 na dola, Vatuwaso e 200 na dola, Navica e 200 na dola. Levu saka na isolisoli, Matasiga naba 2, 1250 na dola. Matasiga naba 3, Pecete e 100 na dola, Delainaduru e 5 na dola, Delaiwera e 102 na dola, Nabuvesi e 50 na dola, Naqara e 200 na dola, Buraini e 10 na dola, Vunibua e 150 na dola, Jerusalemi e 170 na dola, Nasareci e 7 na dola. Levu saka na isolisoli, Matasiga naba 3, 794 na dola. Matasiga naba 4, Nawavou e 150 na dola, Navesau e 150 na dola, Naleba e 105 na dola, Nasau e 150 na dola, Naisautu e 150 na dola, Suvavou e 150 na dola, Navirika e 50 na dola. Levu saka na isolisoli, Matasiga naba 4, e 905 na dola. Matasiga naba 5, Naivatavata e 20 na dola, Matalasi e 6 na dola 80 na sede, Namona e 150 na dola. Levu saka na isolisoli, Matasiga naba 5, e 176 na dola 80 na sede. Matasiga naba 6, Waniqewa e 450 na dola, Matusa e 400 na dola, Natuvuloka e 70 na dola, Vunisea e 100 na dola, Vadravadra e 400 na dola, Vakatuaoso e 400 na dola, Basoga e 120 na dola. Levu sara ni solisoli sa matasika naba ono, 1830 na dola. Na levu sara ni solisoli eda solia rawa na vula o Noveba oqo, e 5408 na dola, 80 na sede. Na sa vakalevu na soli. Sa tini saka na noda sokalou ena siga saka edai. 183 ni sere. 183 ni sere. Loloma levu ni Kalou, sa bese tu ni laivi au. Au sa raviti kemuni, au sa soli au meu nomuni ka tawa mudu tu. Kerea sa kunei na sere oqo, sa sureta na matasere ka tu cake. Sureta saka tiko na noda vulagi dokai me na qai mai tinaica vei keda na noda lotu, masulaki saka tale kina isolisoli ena siga levu saka ni siga edai. Kerei meda tiko sobu. Vakarau da masu. Nuitaka ni da na qai vakananuma tiko na nodra bula na radini ni mataqali Nakayawa, a mai kacivi na nodra bula. Siga levu oqo, nuitaka ni da na qai nanumi ira tiko na nodra vuvale ena mata ni Kalou. Sa dua na noda masu. Keimami cuva ena vakarokoroko, keimami cuva ena vakavinavinaka. Kemuni na neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni sa voqa na nomuni vosa. Ena siga levu edaidai me bula na mua kei na cabeti na ika11 ni vula. Mami vakavinavinaka vakalevu na nomuni vosa ni sa vosa kina vei keimami. Turaga neimami Kalou, na lewe ni vanua, na ilogolaba, Turaga na Kalou, ena kena veiwekani. Mami sa vakavinavinaka vakalevu, vakalevu vei kemuni, nomuni sega ni guilecavi keimami. Neimami druka, na neimami malumalumu, ena neimami a dolavi keimami vei vu ni ca, keimami vakila ni tu na neimami malumalumu. Mami vakavinavinaka ni oni sega ni guilecavi keimami. Ni dau valuta voli na neimami valu, na rawa ni ni vakatakilai kemuni kina vei keimami. Keimami liaci keimami, me rawa ni keimami veivutuni. Turaga neimami Kalou, keimami maroroi lesu tale na irairai keimami a buli kina. Vakalougatataka na dela ni vanua, vakalougatataka neimami Kalou na bula vakayadua. Sa rogoca na nomuni vosa na siga levu edaidai. Mami sa vakavinavinaka vakalevu, vakalevu vei kemuni. Mami yalo vakacegu, keimami curuma na vula vou oqo. Mami kila ni keimami sega ni lako duadua, o ni na lako vata kei keimami, o ni na maroroi keimami. Na vakalevu na nomuni na taqomaka na neimami vanua, neimami vuvale, nodra bula na wekamuni. Sa cabori vei kemuni ena siga levu edaidai, nodra bula nodra matavuvale, vakalougatataka nodra bula na isolisoli, na veitarogi tu, era na veitarogi kina na luvei keimami, o ira ra sa tekivu dabeca tiko mai, o ira na vakaotia. Mami vakavinavinaka na Kalou, ni na vakalougatataka nodra bula, Turaga neimami Kalou, nodra bula cauravou ena goneyalewa. Mami sa laiva nodra bula e ligamuni, mami vakavinavinaka ni ra sa rogoca tiko na nomuni vosa. Turaga neimami Kalou, keimami vakavinavinaka ni oni na ciqomi ira, sereki ira, ni ra lesu vei kemuni. Ni sega ni guilecava neimami Kalou, tina ni vuvale, radini mataqali, ena ka yawa ni sa mai kaciva na Kalou, na vica na miniti sa oti. Turaga neimami Kalou, na siga ni vakacecegu oqo, mami sa vakavinavinakataka na nodra bula. Na vakalevu na itavi levu era sa qarava, mami vakavinavinaka. Mai qaravi oti na itavi, ni sa lako mai na Kalou, ni mai veikau, mami sa yalo vakacegu tiko na Kalou. Na Kalou ga o ni a solia mai na bula tale ya, ni sa yaco mai edaidai ena loma ni vuvale, mo ni sa mai kauta tale neimami Turaga. Sobu na vakacegu na loma ni vuvale, nodra bula na turaga ni mataqali, na ka yawa, masu na Kalou, na sobu tiko na nomuni vakacegu na nodra bula, nodratou bula na gone, Turaga neimami Kalou. Ni sa masu na Kalou ni na sobu tiko na nomuni veivakacegui. Na vakalevu na isolisoli levu era sa mai tauca na nomuni tamata, Turaga neimami Kalou, ena vula vou oqo. Ni sa masulaka vei kemuni ni ko ni na vakalougatataka me yaga ni cakacaka ni kena vakatuburi, vakatotolotaki, cakacaka ni lomamuni na Kalou. Mami sa cava eke na siga levu edaidai, vakarau me keimami vakasuka. Mami sa kerea mo ni tauri keimami vagumatua na Kalou, tauri keimami dei, tauri keimami vakaukauwa, me keimami sa nomuni tiko ga. E vakasukai keimami na nomuni loloma levu na neimami Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni na Tui na Turaga. Vakacegu, na veituberi, na veivakaukauwataki ni Yalomuni sa neimami vata na siga levu edaidai, na vula vou oqo, veisiga sa vo ni neimami bula keimami kerea, kakua, me kakua sara ni mudu.